Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Вӗсем пирӗн пуласлӑх. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри чи маттур ҫамрӑк армеецсемпе тӗл пулчӗ. Парӑмсен тыткӑнӗнче. Чӑваш бройлер предприяти шӑпине кам татса парӗ? Ылтӑн тутӑхмасть. 25 ҫул каялла Олимп вӑййинче марафонра ҫӗнтернӗ Валентина Егоровӑна чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫипе Светлана Аристовӑпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Хыснан кашни тенкине тӗрӗслекен тытӑм кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулхи кӑтартусемпе тата малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енре тӗрӗслевпе шутлав палати патшалӑх укҫипе тата пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ 41 тӗрӗслев ирттернӗ. 42 миллиард тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ ӗҫсене тӗплӗн тишкернӗ. Ытларах пайӗ ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтарса хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех вак тата вӑтам усламра патшалӑх панӑ укҫапа тӗллевлӗн усӑ курнине, шкулсенчи тӗп юсав ӗҫӗсене те пӑхса тухнӑ. Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова каланӑ тӑрӑх, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Кӑҫалхи ҫур ҫулта йӗркене пӑсса усӑ курнӑ тӑкаксен 37 процентне бюджета тавӑрса панӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьев ку лайӑх ҫитӗнӳ иккенне, малашне те кӑтартуллӑ ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Чӑваш бройлерӗ республикӑри паллӑ кайӑк-кӗшӗк предприятийӗ ҫак тапхӑрта пысӑк йывӑрлӑхсем тӳснине эпир куракансене пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Унта паян та лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Пӗрлешӳ ҫаплах уксахлать, ертӳҫӗсем вара пӗрин хыҫҫӑн тепри ылмашӑнаҫҫӗ. Республикӑри ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисенчен пӗри Чӑваш бройлерӗ панкрута тухас патне ҫитнӗ. Кӑрлач ҫу уйӑхӗсенчи кӑтарту тӑрӑх суту-илӳ тупӑшӗ 55 пин тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 5 хут сахалрах. Ҫухату хыҫҫӑн ҫухату. Электроэнергипе усӑ курнӑшӑн парӑм 7 миллион тенкӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкар районӗнче пурӑнакансем Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине ҫӑхав ҫырнӑ. Предприятире техникӑпа тӗллевсӗр усӑ кураҫҫӗ-мӗн. Ку тӗлӗшпе халӗ тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Республикин арбитраж сучӗ каллех панкрута тухас патне ҫитнӗ кайӑк-кӗшӗк фабрикин ӗҫ-хӗлне пӑхса тухнӑ. Халӗ предприяти тӗлӗшпе сӑнав пырать. Чӑваш бройлерӗн ертӳҫине Игорь Мясенкина ӗҫрен хӑтарнӑ хыҫҫӑн предприяти ертӳҫин тивӗҫӗсене Игорь Алимов пурнӑҫланӑ. Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать теҫҫӗ халӑхра. Тен, кайӑк-кӗшӗк фабрики ура ҫине тӑма та пултарнӑ пулӗччӗ. Анчах Игорь Алимов каланӑ тӑрӑх, малтанхи ертӳҫӗ предприяти нушине татса парассинчен вуҫех пӑрӑннӑ. Халӗ вара пысӑк пӗлтерӗшлӗ предприяти ертӳҫин тивӗҫӗсене арбитраж сучӗ Валентина Михайлова тӗп бухгалтер ҫине тиенӗ. Аш-какай туса илесси, ҫӗр-ҫӗр ӗҫ вырӑнӗ, хыснана кӗрекен налуксем. Ҫакӑ пирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ҫавӑнпа правительство кайӑк-кӗшӗк фабрикине упраса хӑварас, аталантарас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Кунта чи вӑйлӑ та хастар ҫамрӑксем кӑна лекме пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чулхулара иртнӗ «Гвардеец» ятлӑ ҫарпа спорт лагерӗнчен ҫамрӑк армеецсем ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Вӗсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Чӑваш ҫитӗнӗвӗ пирки малалла Татьяна Раевская каласа парать. Ҫарпа спорт вӑййисем ӑс-тӑн тата вӑй-хал ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар. Йывӑрлӑха парӑнтарма, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма, ҫамрӑкранах Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хӑнӑхма пулӑшнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш ачисем Чулхулара ик эрнене яхӑн тӗрӗсленӗ хӑйсене. Ӑмӑртура вӗсен пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама та, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене те кӗске вӑхӑтра автомат салтса пуҫтарма та пӗлмелле пулнӑ. Питӗ хӗрӳллӗ ҫемек самант. Вӑл, наверное, полигона утни. Унта питӗ шӑрӑх та пулнӑ, питӗ ответственный моментсем пулнӑ унта. Эпир норматив ГТОсене питӗ лайӑх сдавать тунӑ, подтягиваться тунӑ. Чи нумаййи, пӗрремӗш место подтягиванипе. Никита Санюков шкул пӗтерсен ҫар летчикӗ пуласшӑн. Мӗнех, кун валли пӗрремӗш утӑмсем тунӑ ӗнтӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен вара ачасене конкурссем тӗрлӗ енлӗ пулни кӑмӑла кайнӑ. Ҫар хатӗрленӗвӗ, хӑрушсӑрлӑх шкулӗ, хӑйне евӗр условисене чӑтса ирттерни пурнӑҫра кирлӗ пуласса палӑртаҫҫӗ вӗсем. Юнашар регионсенчи тантӑшӗсемпе хутшӑнни вара туслӑх кӗверне ҫирӗплетме пулӑшӗ. Чӑвашсен пӗрлештернӗ ушкӑнне Шупашкар, Канаш, Патӑрьел, Муркаш районӗнчи чи пултаруллӑ ҫамрӑксем кӗнӗ. Чылай ӑмӑртура хастарлӑх кӑтартса вӗсем иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Александр Петров. Тӗп хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти Атӑл ҫыранне малалла та ҫӗнетеҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн пӗр ҫухрӑм ытла ҫула юпа уйӑхӗнче ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Кунта уҫӑлса ҫӳремелли аллея, тротуар, велосипед ҫулӗ пулӗ. Халӗ тасату сооруженийӗсене ҫӗнетес хӗрӳ ӗҫ пырать. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хулин Атӑл ҫыранне хӑтлӑлатасси тата реконструкцилесси проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ пӗлтӗр пуҫланнӑ. Шупашкар ҫыннисемпе хула хӑнисем те ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ тӗп пляжа та, велотрассӑна та, ҫан-ҫурӑма пиҫӗхтермелли вӗр-ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ спорт лапамне те хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Енре 39 ҫулхи хӗрарӑм ҫухалнӑ. Ку хыпара интернет уҫлӑхӗнче ҫивӗччӗн сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кунсенче унӑн виллине тупнӑ. Халӗ преступлени тума пултарнӑ ҫынсене тытса чарнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, июлӗн 19-мӗшӗнче 39 ҫулхи хӗрарӑм ывӑлне курма ача лагерьне хӑйӗн Kia Rio машинипе кайнӑ. Унпа пӗрле пӗр арҫын пынӑ пулнӑ. Хӗрарӑм ҫак арҫынпа интернет тӑрӑхӗнче паллашнӑ. Лагерьтен тухса кайнӑ хыҫҫӑн хӗрарӑм телефон трубкине тытма пӑрахнӑ. Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем пӗрле тӗплӗн ӗҫлесе хӗрарӑм ҫухалнӑ ҫӗре виҫ арҫынпа пӗр хӗрарӑм хутшӑнма пултарнине пӗлнӗ. Вӗсенчен пӗр 29 ҫулхи арҫын Тутар Республикинче тупӑннӑ, ыттисем Пермь крайӗнче. Халь ҫине вӗсене пурне те тытса чарнӑ. Ҫухалнӑ хӗрарӑмӑн машинине вара Киров облаҫӗн Советск хулинче пасарта тупнӑ. Темиҫе кун хушшинче ҫак машина виҫӗ хут сутса яма ӗлкӗрнӗ. Тытса чарнӑ ҫынсем допрос тунӑ хыҫҫӑн хӗрарӑма вӗлернӗ пирки паллӑ пулнӑ. Следовательсемпе экспертсем халӗ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Ҫак тискер пулӑма уҫӑмлатса камӑн мӗнле айӑп пулнине палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Шупашкарта йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланчӗ. Чӑн малтан 48 килограмм таякан хӗрсем хӑйсенчен икӗ хут йывӑртарах штанга йӑтса вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Енрен миҫе ҫын хутшӑннине тата ӑмӑрту вӑхӑтӗнче мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Ҫакнашкал пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусем ирттерме Чӑваш Ен яланах хатӗр. Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва тӗп хулари маунтинбайк центрӗнче йӗркеленӗ. Кунта спортсменсене ӑмӑрту умӗн шӑм-шакка ҫемҫетмелли лапамсем тата курма килекенсем валли вырӑнсем тунӑ. Ҫак кунсенче маунтинбайк центрӗнче 40 ытла регионтан 200 ытла спортсмен тата вӗсене хаклакан 50 тӳре килсе ҫитмелле. Ӑмӑртура пирӗн республика чысне виҫӗ спортсмен хӳтӗлет. Вӗсен йышӗнче Яна Мохина. 21 ҫулти хӗр 2014-мӗш ҫулта Раҫҫей чемпионӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Нумай пулмасть Сочирен таврӑннӑ, халӗ ҫӗнӗ вӑйпа тӑван кӗтесре иртекен ӑмӑртура та ҫӗнтерме ӗмӗтленет. Паян та, паллах, пӑшӑрханатӑп. Миҫе ӑмӑртура хутшӑнсан та пӑлхану яланах пур. Ман шутпа, ҫавӑн пек пулмалла та. Вӑл мана чӑрмантармасть. Паян пирӗн тӗллев кунта мала тухса тӗнче чемпионатне каясси. Яна пухмачӗнчи балсене шутласан ӑна виҫҫӗмӗш вырӑн панӑ. Хӗрсем хыҫҫӑн арҫынсен тупӑшӑвӗ пуҫланать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енрен Анатолий Находов пулӗ. Ыран вара Наталья Хлёсткинӑн яваплӑ кун. Чӑваш хӗрарӑмсем ҫавӑн пек очень дисциплина трудолюбивая. И эпӗ ман надежда пур, что вӗсем очень успешно выступать тӑваҫҫӗ. Ӑмӑртура мала тухакансем валли 45 медаль хатӗрленӗ. Вӗсене ҫын виҫипе пайланӑ сакӑр ушкӑнри хӗрпе каччӑсем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн спортсменсемпе тӳресем, специалистсемпе хӑнасем спортри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Йывӑр атлетикӑпа ҫыхӑннӑ паянхи йывӑрлӑхсене татса пама тӑрӑшӗҫ, правилӑсенчи улшӑнусене пӑхса тухӗҫ. Хӗрарӑмсен ҫемье тӗрекӗ пулса, ача ҫуратса килте ҫеҫ лармалла тесе шутлатӑр пулсан, эсир йӑнӑшатӑр. Вӗсем паян 70 ытла килограммлӑ штанга йӑтса тӗнче чемпионатне лекме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расим Мухаметов. 25 ҫул каялла Барселона хулинче иртнӗ Олимп вӑййине аслӑрах ӳсӗмри кашни чӑваш астӑвать. Ун чухне Муркаш районӗнчи Истерка ялӗнчи Валентина Егорова тӑван ҫӗршыва Испанире ҫӗнсе илнӗ медаль парнеленӗ. Чӗрӗк ӗмӗр каялла ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тунӑ пысӑк ҫӗнтерӗве манмаҫҫӗ чӑвашра. Сумлӑ спортсмена халалласа Шупашкарти тӗп стадионта, унтан пӑр керменӗнче Олимп кунӗ иртрӗ. Паянхи кун Валентина Егоровашӑн ҫуралнӑ кунӗнчен те паха. Ӑна вӑл 25 ҫул пӗр сиктермесӗр уявлать. Паян вара тӑван ҫӗр ҫинче тӑван халӑхӗпе пӗрле. Унтанпа шыв-шур нумай иртнӗ, анчах та чӑн-чӑн туслӑха нимӗнле шывпа та уйӑраймӑн. Ҫакна пирӗн чӑваш спортсменӗсем кулленех ҫирӗплетеҫҫӗ. Валентина Егорова, Алина Иванова, Владимир Андреев, Елена Николаева каллех пӗр ушкӑнра пӗр ретре старта тухаҫҫӗ. Где там у меня там? Елчӗк каччи Владимир Андреев ун чухне 13-мӗш пулнӑ. Хӑй пекех 20 ҫухрӑм утса тухнӑ Алина Иванован ылтӑн медальне финиш хыҫҫӑн туртса илнине те, уншӑн тепӗр пилӗк кунтанах Валентина Егорова тавӑрнине те лайӑх астӑвать. Подъем пурччӗ, пыль ҫав километрччӗ, ҫана нумай ара утса улӑхса ҫана ӗнтӗ. Шӑп ҫавӑнта 20 ҫухрӑма хӑвӑрт утакансем аран парӑнтарнӑ вырӑнта Валентина Егорова Япони спортсменне хыҫа хӑварса мала тухнӑ. Барселона стадионӗ умӗнче ҫухрӑм ытларах дистанцие ҫӗнтерме Муркаш пикин 40 ҫухрӑм хыҫҫӑн вӑй ӑҫтан тупӑннӑ-ши тесе нумайӑшӗ пуҫ ватать. Хуравне вунӑ ҫул ытла ӑна ҫак ӑмӑртӑва хатӗрленӗ тренер кӑна калама пултарать. Пирӗн чӑваш хӗрӗсем чӑнах та ӗнтӗ вӗсем пурте хӑйсене кӑтартма тӑрӑшакан ҫамрӑксем. Вӗсем яланах сӑпайлӑ, вӗсем яланах ӗҫлеме юратаҫҫӗ, тӑрӑшма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн ӗнтӗ, вӑл характер, характер кӑна мар вӗт-ха, вӑл мӗнле хатӗрленсе ҫитернинчен килет. Хӑй алли витӗр вун-вун чемпион кӑларнӑ тренер сӑмахне ӗненмесӗр тӑма йывӑр. Ҫӑмӑл атлетикӑри чи йывӑр спорт тӗсӗнче тупӑшма Ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснин тӳпи пуррине Истерккӗрен тухнӑ спортсмен та ҫирӗплетет. Ялта кӗтӳ пӑхнӑ вӗт-ха ӗлӗк. Халь те пӑхаҫҫӗ. Мӗншӗн мана кӑна илсе каятчӗ папа, атте. Вара кӗтӳ кайсассӑн Валя унта чуп, Валя кунта чуп, эп кашни енне мана хӑвалама яратчӗ. Вӑл хӑй умӗнче тӑратчӗ, эп ҫавӑн пек спортсмен пулнӑ, наверное, тесе шутлатӑп. Пӗчӗкрен пысӑк пулма ӗмӗтленекен шӑпӑрлансене Олимп чемпионӗ хӑй пехиллени ӑмӑртура ҫивӗчрех пулма хистерӗ. Халех паллӑ, паянхи тупӑшу вӗсен ҫул пуҫламӑшӗ кӑна. Чӗрӗк ӗмӗр каялла 501-мӗш номерпе старта тухнӑ Валентина Егорован чыс-сумӗ нихӑҫан та тутӑхмасть. 1992-96 ҫулсенче ҫӗнсе илнӗ медальсем пекех. Анчах та ҫичӗ тинӗс леш енче Америкӑри Флорида штатӗнче пурӑнакан сумлӑ спортсменӑн чӗрине паян урӑххи хускатать. Ӑна тӑван ҫӗрӗ ҫинче алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Спортсменсем, тренерсем, ахаль ҫынсем. Хумхануллӑ самантсене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркеленӗ тӗлпулура тепре асӑнчӗҫ. 25 ҫул каяллахи ӑмӑртуран тӑватӑ чӑваш туптанӑ икӗ медаль паянхи ҫитӗнӳсен вӑрлӑхӗ пулнине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.